Lasi pini ahok pen alam abang ke kachethan nangji abang ke lolo. Non penang Karbi Anglong non kechari bom BJP sorkar atum development pu alam pen Hemprek pu alam pen Karbi Anglong arat aphan penang kemang nang huthe dolo. Lasi Karbi Anglong district longlo pu pen pini an ke 72 years ke complete lo, sitame Karbi Anglong ato ono along sitame tovar, me, lang, dolong kave dolang. Lasi lahai sitame Karbi Anglong along, pini Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum ke chipindak dopik. Je Karbi Anglong develop piklo, chingthur piklo pu. Sitame itum theklonglo, jo parni si mane Karbi Anglong arat atum, rong arat atum si tovar kechithok, bali kechithok puji, dolong kechikim puji, tangti kechi-or puji, lahai itum theklongbom, lapen keso ke-un-e sitame, terapung borpung pen sitame, pini arni sitame nangkecharchong, jengtoi jengni la. Lasi Karbi Anglong arat atum chini nangji abang ke lalo, development pu abang ke Karbi Anglong abang ke chojeng bajir ta ave, alanglitum tangka ko-an ne Karbi Anglong aphan nangkebudget tangka sitame khorot nanglo la. Lasi ilitum theklonglo, Karbi Anglong Day ho sitame, kai ilitum theklonglo. Kona mene, Shakti Kapoor ta ho, Sunidhi Chauhan ta ho, Ritu Riba ta ho, atum aphan hangse a crore crore poisa pada. Ako non ladak Karbi Anglong along sitame ilitum theklonglo je, penang an atangka mokha. Ilitum four way along dolong nangkechak, medical nangkechak pu abang ke ningkan pho peng-et ke thang alam ave, non ningkan pho moning election pu pusi non nangke dolong nangkechak. Lasi Dipluso Dadhora arat ta kematha nangji abang ke lalo, lahai adolong ta ho, lahai medical sub center ta ho pu abang ke, mo APHLC jongsi nangkhailo pute, nanglitum halahai akelo aphan matha nangnelo, contractor punon, nanglitum sitame Dadhora Dipluso asor si mo chelong lang. Jongsi APHLC jongsi nangkhailo pute, contractor sitame Dadhora Dipluso asor si longpo, lapen ke lahai medical sub center ta ho, ME school nangkechak ta ho pusitame, lake nanglitum si chitrem longpo. Lasi ilitum non kematha nangji abang ke lalo, Karbi Anglong, Team Karbi Anglong pu abang ke, Hemprek pu alam abang ke, lake rat aphan kechongthui pon abang lo, agenda ke abang chot. Lasi non